Horas mahita saluhuna akadamang dainang doh sude aka nani haholongan di bagasan warni Tuhata Yesus Kristus. Totong doau ro mangibati hita Pastor Markus Manurung OFM Cup laho patol hason jala mengarang-rangi hatani Tuhan na di buku nabadia talumobi di borngin tahun baru tahun Cion. Pajahau parjolo surat parjolo Apostel Yohanes bidu 2 ayat 10 alu sah 70 sada. Pajahau paduahon surat parjolo Apostel Paulus tuhalak Tesalonik bidu 3 ayat sada sah 10 sada. Barita nauli sian Yohanes bidu sada ayat sada sah 10 alu. Ahado ipolana. Pajahau parjolo sian surat ni Apostel Yohanes mangodoson tu hita saya dongdo nasai maralo tu Yesus di parmuluanon jala saya dongdo jolma nasai maralo tu hasitongan tu hasadaon jala saya dongdo jolma nasai manudelhon hapor seonna jala harore nasida nasian tonga-tonga nang porsea tu Kristus gudang jolma menggol alani akana masa song sahala na manghutu Yesus naing manyan ingot di haporsiaonna sir-sir pataridahon haporsiaon na mangulu jala margogo manudalhon aka ela-ela nasay manegay haporsiaon. Pajahau paduaho diena sian surat ni Apostel Paulus tuhalak Tesalonik mangodoson taringo tu parnguluan adong do aka susaan do aka hamaulon di parnguluanon song sahala na marhaporsiaon say unang maganggu rohana ala ni hasusaan ujahan na ima haporsiaon unang magabi magopo sanhut aka naung diulahon mardala doholongi tung sura pegudang aka abat-abat alani ikototong do ditabor-tabori holongi ikot taloma-loma kido holong ni Tuhani di bagasar roha marhite na mangaleho tiki laho marsada di bagasar tangiang barita nauli di ari persirangan ni tahunon patarias tuhita taringot hata naung gabe daging hatai gabi jolma jala maringanan di tonga-tongata marhite haroroni hatai naung gabi jolma tajalo holong ni rohani dewata nama buan hangoluan tu hita jolma saliling nililingna Yesus do narotu portibion ima sahalak suruh-suruan ni dewata na totong madongani hita jala na mangaleho pasu-pasu na tahari kotong asa totong mangulu hita di adupanna hata naung gabi jolmai totong ro jala adup mangalehon hagugun tu hita tarlumubi ma ditiki nata adupi aka hamaulod do parsorion totong do didongani Tuhani hita disaluhut perdalanata totong do dilehod debata pangurupion disaluhut partikiata totong do tuhita ro debata jala adong sakak ni debata maradop pon hita ganu marsada-sada adong sakak ni debata tuganu rumah tangga alani tungtama do hita madok mauliati tu debata tuhata naung gabe dagingi na totong madongani perdalan ni ngolutta na sohya masadi siak kita dihirim debata do asa totong tapangasakon debata tung surape adong aka si pangabati jala adong hahurangata debata do na manipuli jala debata do na mangaramoti dihirim debata do asa tapasahat saluhut permuluata ibana do panodang ibana do si pargogo jala ibana do si parmudu-mudu tabay matiki nong salpui
gabe dalatta laho mamereng si pauneon tujuluanon obbas naung salpui i masa ada persiajarat tu hita aku ni denggaddo tapahibul rohata laho manuturi pardalanatta tujuluanon mangasakon hata naung gabe jolmai dak totong tulus jala bulus pardalanatta jok do gudang akka abat-abat saya dong do akan mangela-ela hita asa henggar sian ha persiao sian ha katolikota sian ha kristenota alai molo saya totong do tapatuduhon ha persiao natang parulaun na dinggan saya totong do tatapol parbueni na dinggani di somma hita di hari koton asa gabe sahalak na marhapor siaon jalan na kreatif olo mangulahon akan na marlapatan sa guru tu gora-gora ni partudion nang parbinutuan na pinasahan ni debata tu hita jala aku ni saya totong do hata naung gabe dagingi naung gabe jolma di tonga-tongata jala mian di tonga-tongata marmudu-mudu hita jala mangiring-iring perdalanata sayang gia ma lamar gogo hita mamereng debata di saluhu perdalanan ni ngoluta jala sayang gia magabe jolma na totong marpos ni roha hita tutuhan debatata nang petung masay gudang aka abad-abad alai saya gabe jolma na lamar haporsiaon jala marpakirima hita tujuluanon talumubi tu tahun 2022 on Tuhan ma nama masuk-masuk amin.